Nyama nyama wanyi. Wetu awu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Anyishayi disanka ndietu bualu nutu tulonda tuenza mudimu wetu wa matuku onso. Tukavua mu Mbuji-Mayi bafuma ku nganda njika, kadi ku nganda njika ndi muluhanya ne nteta ya nteta ya tshiteku bua nkuna kuhanyi ne nteta ya kahonda bamamanya kahonda mfuanka wetu wa wa mu diulu ki mfunkusu to kahonda wa mu diulu ki bimvua muluanyi nayi buanyi nkunaku kadi ndongamu wa lelu wewa ne bana badi muinshi mua bidimu dikumi ne bibidi kabalondi ndongamu eu to. Hadi muone ne bidi bikumbana balonda eh, hadi muone kabena bakumbana to kabalondi to, bualu lelu tutuakula ha malu etu a mitshi ya mu nzubu, makanda a mu nzubu, tuakuila batatu ne bamamu anu mu dilomba dia bana betu. Lelu tudi bakidila kabidi mamu Suzana bua tuyikila ku ha mitshi yetu ya bankambua. Mitshi ya makanda a mu nzubu nansha ya bamamu idiku, mitshi ya bamamu idiku hayi eh, ma wetu. Wetu tatu. Ah, munyi? To meme ndi bimpa. Ah, wewe kutusama to, simanya wewe ki muena mitshi mine. Meme tshiena mua kusama to bualu tuetu tudi ne mitshi ya luondopo luetu lua bankambua ludi nansha meme ngenda bikole anyima kayi usama. Ntshiyi mpungila, aa, nansha meme ngenda bikole, ntshiyi mua kumona bua ne, tshintu tshidi tshintua panyima. Tutu tunua mitshi ayu bua kupeta bukole bua makanda. Eyo, ma utuvuluishaku, tuvua bayikila ha mitshi. Wambi ne, wewe udi ne mitshi kayi ne mitshi kayi idi yondoha masama kayi masama kayi? Meme mamu Susana ndi ne mitshi yetu ya bamamu ya, ya batatu ya nyima kayisama kayishikila to. Nyima kayisama kayishikila bua tshinyi? Tudi tufila mitshi ya eh, hemorrhoide bualu hemorrhoide udi ukosa nyima. Misanda amibe ne biladi idi ikosa nyima. Misanda mikuabu idi itekesha tatu mu nsubu kayipeta bukole to. Ah, kudi amibe mikuabu idi ipeta idi itekesha tatu mu nsubu kayipeta bukole to. Mpindieu tudi ne mitshi ayi tutufila bua tatu apete makanda apingane muende muvuaye kumpala. Ah, kamunda kakuabu kadi katekesha tatu. Tatu muikale kabidi ne disama dia sikre udi uteketa. Tudi kabidi ne mitshi ya disama dia sikre, tuela mu mitshi ya bukole ayi bua tatu apingane kabidi muende mua tshibidilu ba wetu. Kudi dipaka, dipaka didi difila tatu bukole. Kudi lufua mutumba, ludi luondopa tatu bukole, ludi luondopa misanda mibe ne biladi. Lufua mutumba ludi luondopa sikre mu mubidi bua kutekesha tatu. Bintu bionso abi bidi koku. Kudi mashaka nsoko adi koku a tatu, tshimono tshishala ressort upepela bikole mu nzubu, mamu usanka wowu tatu usanka. Mashaka nsoko adi koko. Kudi Afrique moto. Ah, munenganenga tatu kayi wela mayi lukasa to, wanji kudiumvua pende udisua ne mamu ushisha kupona nanku awu, tuambe ne kupona kua batatu. Mitshi idi isambombo, kudi nyima, kudi mashaka nsoko, kudi kapungidi, kudi metoyaja, kudi bia misanda amibe ne biladi, kudi mashaka nsoko, bidi bisambombo. Eyo, kadi ah, mpindieu bueba wewa nangananga Tshitu tshitekesha muntu mulume ntshinyi? Tatu udi mua kuteketa, ndi mukuambile ne, tatu udi mua kuteketa bua misanda mibe ne bilatshi bidi bitekesha tatu bikole. Tatu udi mua kuteketa bua yeye muikale hemorrhoide udi umutekesha kabidi mu nsubu bikole. Tatu udi mua kuteketa benze bu badi ku binsansa abu anyi badi ku Mputu. Ye muikale ne mafuta a bungi mu mubidi, kena ne bukole to, udi uteketa. Il faut angate mashaka nsoko, angate koko lufua mutumba ne dipaka ne musengela, tulambe muaba umue tatu anu. Mpindieu mafuta adi enguluka, misanda idi ifua, hemorroïde idi ifua, tatu udi upingana kabidi bimpe menemene muvuaye mu bunsongalume. Tulamba anyi tusambakasha? Tudi tusambakasha nansha mu kafe, nansha mu tshiayi, nansha mu mayi a mudilu, tatu udi unua musenga wa diabete bua tatu bua sikre mu mubidi. Batatu ba bungi badi bapeta diabete bua kudia kupita kudia sikre. Bintu bia bimpe, minyinyi ya nzolu mikale mafuta a sarte, sikre muine, mabele, udi upeta diabete. Mpindieu bijinga ne, angate musenga wa wetu wa diabete udi koko bua tatu ikale unua mu dinda, dilolo bua akolakana apete mushindu wa bukole kabidi bua mu nzubu. Diabete ditu ditekesha muntu kabidi. Diabete kaditu dipesha tatu bukole to. Diabete didi ditekesha tatu bikole kabidi upungila bikole. Kena ne diba dia kupetaye bukole bua kuya kudi mama anyi bukole bua kuikalaye nabu bua mubidi to. Tudi ne mitshi itu tulamba bua diabete anyi udi unua ku kafe nansha ku tshiayi nansha ku mala. Adi wenza bintu adi usumba yo mitshi ayi anyi mema musumbila nansha muntu mitshi ayi bua kumutumina udi unua bishi udi usambakaja. Tuetu katuena ne mitshi idi mua kushipa muntu to, bualu diabete udi wangata kankutu ka bana ka kakese aku udi wela, udi wangata nyima wa bukole udi wela, udi wangata mashaka nsoko ne ka ne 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 dipaka udi usambakasha kankutu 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 udi wela mu bintu bia diabete amu bua ne usambakasha bintu abi tunkutu tuonso tusatu anyi tunayi wele mu kafe anyi mu mayi a mudilu bua ushishe kunua bintu abi musangu umue dilolo wenze kabidi tshiotshio tshimue atshi bua ne upete bukole bua mubidi. Ah. Nansha tuetu bansongalume mutu tujuka emu, simona muntu mukuabu wenda kayi bukole to, udi anu ulala ne muana wa bakaji. Munyitu umue utshioka eh pinye tuetu tuetu nsongalume tudi bua kunua anu bio bia bianyi. Nuenu nudi bakunua nsongalume nsongalume muntu mulume kena ne eh nsongalume eh tatu mukole to mubidi se udi anu umue il faut bukole wowo ta nsongalume udi unu munu nuende nundia mayi a nzolu nununua mabele nunudia tumbela tshiombe tshitalale udi tshia kuteketa. Nsongalume ya bungi kabidi idi iteketa bilondeshele mikrobe mikuabu idiku. Tutuela momu amu bua kushipa mikrobe. Udi mua kuila mama mukuabu muikale ne mikrobe mikushadile. Ense udi uteketa kuena ne bukole to. Il faut wangate bintu bia mikrobe wele mu bintu amu bua ne upete bukole kabidi. Kabiena ne nsongalume kabiena ne tatu mukole to. Tudi nudi anu nunua bonso babidi bualu mubidi wa muntu mulume udi amu umue. Ku bantu bakaji, ndi mumanya ku nsongakaji mukuabu uvua kuetu ku Mbuji-Mayi eku. Uvu yeya wosua kulala nenda, wewe mumufunyina wanyi lelu ndi nkamu udi ungumvua lelu eu anu ya nunku wanyi wewe muntu muluma utalala nusomba mu nzubu amu tii ne mudi butuku butshia wewe kuena wenza bualu to bintu abi bituko kabidi bantu bakaji batu benza binganyi bua bantu balume bakuabu bashala nanku. Muntu mukashi kena ne tshintu tshidiye wenza kumpala kua muntu mulume to. Il faut wewe muntu mulume diteketa didi uteketadi. Ndi mukuambile nadio bua ne bualu nunu pita kudia bintu bia sucre bidi bikutekesha. Wewe muikale ne uyakalala ne mama anyi udi ulala ne mukashebe wa mu nsubu, lekela kuikala udia bintu bia mafuta a bungi, lekela kudia bintu udi ne tumbele, udi ne sucre, udi ne mabela, udi ne mayi a nzolo, diba adi Mayi adi apeta vitamine wa bungi, udi ukuluka lukasa. Kuena kabidi ne bukole bua kujuka bua kuya kudi kabidi mukajebe musangu umue to. Il faut unue bintu ebi bua padi umanya bene to lelu ndi musue kukuata eh ndia ku mashaka nsoko se tatu anu munue mashaka nsoko diba adio ntape nkutape udi mutapa ye ukutapa pebe nansha munenganenga diba adio udi unua munenganenga wanji kunenga wo bikole munenganenga muine ki muene Ushala wowo resoro tshimonu tshiebe mama kayipota to. Ah, Mayi mimpa mayi kayi? Mayi mimpe apadiwo ne force, padiwo aya ne force. Bualu dibadio kuena mudie bintu bia sucre to, mayi adi aya ne force musangu umue. Bualu wewe mudie bintu antu bia sucre, mayi kaena ne force to. Udi uteketa musangu umue. Force bishisi. Force se mpadi unua mashaka nsoko, munenganenga, luasa, eh, kapungidi. Diba adi udi upeta force mu mubidi. Meme munua mitshi nanku awu, ndi bua kulela nyi? Kabiaku, kabiaku kunyanga lulelu to. To, mitshi kayitu nyanga lulelu to. Mitshi ya bankambua kayitu nyanga lulelu to. Pavua batatu anyi pavua bakaku, kakuvua mitshi ya batoke to. Tuvua tunua mitshi yetu ya bankambue eh, tshileshilu bu kuetu tuetu tuambe ne meme ndi muena lukibu kuetu ne ba tatu nansha akadi mukuate mukombo udi ulela bua tshinyi? Bualu udi udia mitshi indi nnuambilayi, udi unua ku kafe, udi unua ku tshiayi, udi unua ku mayi a tshimfumfu. Padiye umvua vatike kayi ne bukole to, Udi uvula masha ka nsoko, dipake, musengela, luasa, udi ukuatakasha, udi upingana ke muende monso. Ke bua tshinyi kuetu badi balela ti batatu bakulakashe badi ne tshia kulela. Ngavuluki mukulumpe wetu mukuabu, mukulumpe awu ti ne diba dia kufua kuenda uvua anu udia nyama, ti ne diba dia yeye kufua yeye uvua anu ulela. Muntu ka mukulakaja wendela ku mukombu me midimu ku midimu nanku bidi anu nanku kuetu kakujiminyi kadi mawu tuambilaku kadi nuenu ba mamu kanutu ne bienu bintu abi to. Tuetu tudi ne bintu bia ba mamu bidi koku. Ya bishabi. Ah, tudi ne bintu, tudi ne bintu. Udi mua kuyila mamu mukuabu, tshia mua kuamba ne mamu nansha ukadi mulele to, nansha nsongakashi mukuabu. Eh, munda muetu mua ba mamu umona muteketa, muikale mayi. Ah, tudi ne bintu bietu bitu tufuala, njila ushala muimpa. Aa, ushala bimpe, mulamakane bimpe, wanji kupingana kabidi muuvua kumpala. Nsongaji udi mua kuteketa bua tshinyi? Anyi mamu udi mua kuteketa bua tshinyi? Diba dikadi utua panshi, muene njila udi uteketa. Il faut kufuala bintu bua njila ikale mulamakane anyi kunua bintu ku tshiayi bua njila ikale muimpe bua padi usambakana ne tatu, tatu umvue pende bimpe. Ki usambakana ne tatu mpindieu Umvua, ukadi uteketa, tatu munda mutekete kayi umvua bimpe, ukadi uya kudi mukuabu awu, mukuabu munda muikale mulamakane, ki bimpe to. Il faut kunua bintu ku tshiayi anyi kuvuala bua munda muikale mulamakana, muikale muimpe, bua tatu ikale bimpe. Kuvuala anyi kunua? Nansha yeye munue ku tshiayi bidi bimpe. Bia kuvuala muine udi mua kulekela kuvuala, ikala unua ku tshiayi. Aa. Tuambe ne, tshima, tshi, tshimana, tutu ubikila ne tshimana. Padi unua ku tshiayi, munda mudi mushala tshimana, nupetangana ne tatu, tatu umvua bimpe. Ah, wewe mutshi awu udi nawu muaba eu? Mutshi udi koku. Tshimana se ntshiotshi etshi. Ah. Tshietu tshia bamamu se ntshiotshi etshi. Ah. Bualu batatu bakuabu badi bakenga bikole, udi ukuambila mamu wa mbuyi muene, pandi nya kudi mama wanyi muene, ne munda mukadi mutekete, il faut kunua tshimana bua munda mushale muimpa bua tatu padiye ubuela Diumvua bua ne, ndi kumbelu kuanyi, ki kumutuisha musodio to, ntshimana ntshietshi tshia bamamu tshitudi natshi. Mitshi mine ku batatu anyi ku bamamu, mitshi eyi idi ishala kashidi anyi? Eshi bikena kunua anu ngondu yonso. Kabatu banua ngondu yonso to. Buanga, buanga padiwu bunua, budi bushala anu bobo mu mubidi. Ee, budi bushala mu mubidi bua tshinyi? Bualu udi unua bidi biya munda. Bidi biya munda bidi bibuela mu mashi, bidi bishala. Bidi bishala tshipolo kabidi tshile. Udi umvua amu bua ne, to, ndi munue bintu. Kabiena bijika mu matuku abidi asatu to. Udi ushala bimpe. Bu bintu bia diabete ebi, udi unua diabete didi dijika ne tshiendelele. Ee, udi ushala anu bimpe. Bia bukole muine abu, udi udiumvua udi ushala anu kabidi anu bimpe. Ki ne unua lelu, unua malaba, Upingana kabidi ne wateketshi to bi mitshi ya ba nkambua ketu nanku to, udi ushala bimpe. Tuasakidila tuasakidila anu ni kuetu kakushiminyi ndongamu eu hadi mulonda umbusha bana adi musua bua ne bana beba kabumvu to bumbusha adi musua adi mumona ne bana beba kabakumbana bua wewe kubumvuija bikengela anu bamanya bualu mabaka a bungi adi afua kuetu bua bintu abi. Bua bintu abi, ni tuetu bansongalume atutshidi tujuka, tudi bua kala badia kaleji eku, badia nkunda eku, wasumana tuetu nsongalume tudi tuamba ne kaleji katu katonda, tudie eku, tudie eku, tudie eku. Mpindieu misangu yonso udi wenza malu aa udi wenda anu uteketa. Raymond Tshiswaka, misangu yonso itu tudia anu matu matu, tutuenda tutekete. Kika umvua bilumbu mu nzubu, misoji, tubika mu dinda nunku kakuyi kayi kuakuisha to. Kadi bantu ntshinganyi ina umue ni bualu bukole. Nansha Nya musele mwana bende mupia mupia. Ukadi wowo kudi munue uya mala mapite bungi, tumata tupite bungi, mabele mapite bungi. Udi musele muana utshidi mupiamupia, diba adi muana kena udisantire ne, ndi, ndi muye ku dibaka to. Il faut unua bintu bia bululu bindi mukuleshe ebi bua ne, ukolakane padi uya kudi mama, mama amoneke ne, to, ndi muye kudi nsongalume udi udiumvua. Ki ukadi utuisha muana musodu, muana wakadi e, biuma muine binudi badie, mulume mundi mule, kabiena bimpe to. Mabaka a bungi adi afua bua tshintu atshi. Lekelayi bintu bia sikre, kabiena bimpe mu mubidi to. Maungambile bua bantu, dibaka ndimpe bua tshinyi? Se dibaka dimpe padi uya usankisha muana bende mu nsubu, nansha mumupeshe bilamba, nansha mumupeshe mfranga, kena ne mudimu to. Il faut ulame muana bende bua ne umfue bua ne tshindi muyile bua ne ndele muana, nkale ne muana awu bua meme nkale ne lumu. Ki bilamba, ki mfranga, ki tshinyi to. Il faut wikale ne bukole kudi muana awu bua ne apete muana nende bua ikale adie lumu, yeye pende kudiye mulue kuikale pa ku lumu. Ki kuya kuikala ne diteketa mu nsubu to. Awo mabaka adi afu. Ha, mweni meme musua kumvua bimpa, muntu mulume mbimpe ikale mudimu mu nzubu. Ah, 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 malu a kuetu, malu a kuetu mimpe be. Ah, nsonga yonso idi indonda, nudi bateleje. Ah, ki ntshibindi to. Kuetu tuakula malu onso, tuambilanganayi bulelela. Wewe usua kueta bintu, udi anu umbikila. Ah, nyike ba mamu Suzana. Wela makuta nkuangatshila bintu kutumina nabi nansha ku DHL utumaku makuta ankusumbila ungelela hanyi menji bua dibanda diweka dinyi mbanda bua ni nkutumina bintu abi bimpe bikengela ntu tunu nansha nkonga bululu unua ku nkonga bululu unua kabonzu bintu abi biambuluisha malangu malangu mukole roshi shamboyi Mumvue se, ngela ku bamawu bonso batu muoyo ubasama bua ciola, ngumbushi nsuki munuvu bama ngumbushi. Kakuena dimue ne dikuabu dia kukumbasha to, muananyi, muana, muana bute. Yo mitshi muine mutu tuipanemu, muomo tutupana mitshi kadi bitutonda bua ne tuetu nya tondopangana. Bua kuikala muine betu tuondopa bumfua bimpe, bua kuikala bua kutupesha betu bua ne tuikale muine betu bantu muine ba kuamba ne bamoneke bu bantu, kabiena kabienaku to. Tshileshilu bu meme, ndi muense bu munganga, kadi miaba muine ya kuikala bua kuikala kukeba muine muaba muine wa kuamba ne ngondope bantu bimpe, nsombe nunku kabienapu to. Ndi amu meme kubanda muambuilu aku meme kuya, muambuilu aku meme kuya, muambuilu aku meme kuya. Tshibi kayi bandi ngondopa bu bumfua bimpe? Ee, bu tshileshilu bakashi bakuabu kabena balela to. Kabena ne balela bua tshinyi? Tatu wa muye kangata mayi makuabu a mamu mukuabu muikale ne misele. Kunudi aku kanuena bamanye misele to. To tudi bamanye misele. Misele idi miense bu tumbulu kudi ba mamu. Bualu yena atu kena alela to. Mpindieu tutumusha tumbulu atu. Udi ulela. Mpindieu bua kumona muaba muine muimpe wa kusomba wa kuenza mudimu au, kawena koko to. Kawenaku to. Ki lutatu ludi nalu. Lutatu ludi koko lua bungi, bualu yeye udi munkuate bua kuenza ndonga mumanye bankamuenzele ba bungi badi bumvua badi bumvue bimpe ba bungi, ne ku batatu ne ku bamamu. Ndi ne mudimu muimpe. Tshia bushuwa, mawu udi enda ne ntatu, bantu bonso badi ne ntatu, kadi netukeba mushindu kayi wa kumuambuluisha yenda, bualu kena ne tshiamua to, tshiamua tshia kuyikila natshi kena natshi to. Ntu mukeba bikole bua kumuheta, ntu mukeba bikole bua kumuheta. Nanku nansha tshitunga tshine etshi bikengela kumuenzelaku bintu bia bimpe ikale enda nabi, bualu Docteur, docteur Kanyinda. Yenda si docteur. Ha? Yenda docteur bu wewa. Tshemanya wehe budi mone bishitu. Bikena kumuambuluisha mu mudimu wende udi wenza. Bua nuye kumpala bualu mudimu udi wambuluisha bantu. Wewe mumona udi ondoha bantu ba bungi bua kusanka henda mu mudimu eu bidi bualu bukole. Tatu mukuabu wela tuasakidila mumvua bualu ukavua mutekete mu nzubu. Mamuende mukajende Maria utua musodio pandi mumupesha bintu muene. Mukajende wamba, Mama Suzana, ndi nkuela tuasakidila wa bungi bualu mu nzubu nkavua ndala ne tshinji tshiyi mua kudiumvua mu nzubu ne ndi ne mulume wanyi meme to. Mpindieu bintu biebe bidi mufile, tudi ne disanka. Tatu ne disanka, meme ne disanka, ke bua tshinyi lumu luebe luye anu kumpala. Kabena bakueshiku nansha tshilamba. Bampeshe tshilamba, bampeshe makuta anyi 200 dollars, ah, bampeshe. Ah, tshia bushuwa ndomba kudi bamawu. Bamawu ba muetu mu Kasai emu batu ne bilela bia ni mbutuku kabifi bimpa to. Butshia mu dinda anyi ufika tshinji. Ukadi anyi misoji, misoji, misoji to. Mbimpa wewa ukebela ku tawa bualu tawa kena diba dia wenda ukeba bintu abi to. Ha? Bua kueta anu diba dia kuenda kukeba bitu bualu bukole. We hadi mumanya sidi ukeba ukeba ku muntu bikala tshiola wetu muabenyi nkeba nunku nkeba nunku nkeba njikoku. Ha? Ki anu ne mulume akakeba nkayenda umvua bundu to to. Nunuambuluishangana. Wewe muenza nanku mumue ne bimue kaku wewe munanga bayeba to. Kadi wewe munanga anu bayeba, udi wenza anu mushindu wa kumuhetela bintu muwamonyi ndongamu eu. Umuambila shambuyi wanyi telesha kuheba ndongamu eu. Tuenze bishi? Eyi miyiki ya mu diulu. Na nankubikila. Tuasakidila. Tuasakidila tatu. Meme pandi unkeba, diba didi kuyi munkebe umanye ne kudi badi bampeshe makuta bua meme kuya ku Lukibu kuangata mitshi mikuabu mulue mupingane. Ah, bualu bakadi bamfutshila moto meme kuya kuaka ndi mua kuenza lubingu lumue mbingu ibidi padi mashaka nsoko ashika nya kangata. Padi diabete didi ditekesha batatu, nyakangata. Padi dipake ne munenganenga ne kapungidi, padibo bishika, bijinga ne nekakangangate. Ke bua tshinyi udi umona tshiyi ndua lukasa menemene to. Mu njila muonso mbubangishile Kamuanga, Matadi, Makundi too ne ku eku eku nunku'eu bua kuila Kabeya Kamuanga. Badi bankandamija miaba yonso, ngenda ngimana bua kuondopa amu kuondopa. Tuasakidila, mbiumvuika. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 60 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela. tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.